Yo, haut rëm Mario Sunshine wéi ëmmer. Ech wëll net vill schwätzen hei an jo géif soen mer kënnen direkt ufänken an jo dat halt bei Playa del Sol mat de Secret Shines. Fir déi éischt Secret Shine musse mer bei Chapter One eragoen. An jo. Wat hei war, mer mussen d'Sandburg halt erëm zréckbrengen. So. Mer mussen am Fong dat man. Warte, wat mit wéi eng Sandburg war dat nach méi? War dat nach méi? Déi. Déi gesäit net domm aus. Ähm. Maybe déi. Ah ja, an da muss man einfach... Da muss man einfach mal in Secret Area goen. So. Ah, stimmt, am Fake Sandvogel. Äh. Äh. Jo. Oh Mann. Oh, das war ganz gut chill am Fong. Trotzdem nach ein bisschen. Ich brauch de Flat net méi. Ech man dat einfach mat Flat lo. Okay, never mind, ich benutzen awer schon bis ze vill Angst. Also falls ich brauche wäert. So. So. So, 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 so. Ja, déi aner zwee wäerte ganz uewe sinn, huelen ech un. Stëmmt sou hei. So. Allez, Mann. So. Elegant. An da sprange mir do hin, I guess. Aua. Egal. Okay, smooth. Déi éischt siche gaangen mat dem klenge Fail, vun deem awer net méi. Also, mir schwätzen drüber. Oh Mann. Zu dumm. Mee bon. So. Gi mer direkt eis déi zweet Schein sichen. Muss nëmmen enker kuerz noschloen, wou dat war. Da, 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 da. Episode 8. Okay, ech soll... Irgendwie fillt sech falsch un halt alles ze googlen, mee keng Ahnung, wann s irgendwie irgendwie gezielt dono ze sichen ass halt och lame fan ech. Dowéinst man ech einfach sou. Ech mengen et hat eppes ze dinn heimadder. Wat net dat do? Mengen eppes heimadder. Hm. Ich kann es falsch. Find the strong between display rituals clear. Ah, okay. Oh, okay, okay, das ist eine Bürger. Well so random shines halt alles fix. Das ist mir ein bisschen zu blöd, to be honest. Wenn se awer Stéin nosichen, ech hoffen das net ze dramatisch. Mee ech bezweifelen, dat dat ähm, so eng grouss Roll spillt. Wéin se. So, da mal Pirsch, die war ja uewen, ne? Ja. So. Smooth die zweet siche gaang. Dann war dat och scho mat Playa del Sol. Da gi mer elo schonn an Parco Fortuna. So. Als erste wäre es I guess einfach hei vir laanscht lafen. Aua. So. An nach e bëssen, zitt sech e bëssen actually. I mean, et ass op der anerer Säit vun der Map, mee bon. Oh. Hei ass och irgendwou eng Schein, Mann, dës. Uh. Oh. Ich hoffe, das ist kein Secret Area. Ich hatte das nicht angeplant, glaub. Okay, hei ist kein. Damn, schon nice. De One-Up, deen kompenséiert eise Fail vu virdrun, Gott sei Dank. Wéi vill hunn ech da grad? 6, okay. Ah stëmmt, mer ass och eppes opgefall an de 4 letzte Parts, klenge Fail, ech hunn zwar vergiess déi 3 Logos uewen anzeblenden, mee bon, se si lo rëm do, heescht ja, ass ok I guess. Keng Ahnung wéi dat passéiert ass, ech misst halt iergendeppes nei astellen an dobäi ass mer e bëssen eppes bëssen eppes schif gaang. Sou, ech soll heihinner goen. Sou, ech soll an seng Kanoun eragoen vum Kolleg heihanner. War dat dann nach méi? Ah, ech soll einfach, ech muss einfach Waasser drop sprayen, ne? Ne, dat war dann fir Coins ze kréien. Wéi kann ech déi nëmme deflecten? Wéi war dat nach méi? Okay, Yoshi. Ah, ne, mat de Bomme, stëmmt. Oh nee. Ech muss einfach no genuch beobachten. Ah, wat ass dat? Déi si sou blöd fir ze grabben. Wat ass dat do? Hä? Wat och bis wat krut ech do Damage? Hä? Tot? Ne, okay, krut awer nach Damage. Als ob ech nach 100 Joer heifir brauch. Dat war net mäi Plang. Jetzt muss ich stierwen, please. Merci. Elo an d'Panam erago, right? Ups. So. An dann... Ah ja, dat war et, stimmt. Okay, déi spawnen ziemlech séier erëm zréck, heescht das wierklech am Fong guer kee Problem. Oh. So. Oh mein Gott, ich krieg ganz viel Spawn. Ähm. Als ob ich da herunterlaufen muss. Uh, damn, das könnte aber ein bisschen knapp gehen. Obwohl, das literally nach eng. Wenn die die spawnen, äh, rumspawnen. Ah, okay, das. Rip, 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 rip. Ah, tot. Nein. Ah Mann, hat dat net ze lang gebraucht fir déi Plattform fir eranzekommen, da wär et easy gewiescht. Mee sou, naja. Voll zwei Seitwärtssprung, okay. Ech keng verpasst oder? Oh. Nee, wat mëss du? Oh my God. Ech hunn net vill Bock meng Zäit domadder ze verschwenden. Egal, egal, Reflexe. Mannst déi hunn ech nach. En plus wann se ze domm an der Loft schwiewen, mécht d'Saach net méi einfach. Mee ech mengen, dat ass de Clou dovun. Like. So. 34 Sekunden das machen. Ausser wann en ze ze blöd dofir ass, dann natierlech net. Respawn please, merci. So, nice. Perfekt. Gutt, ech kucke wéi et weidergeet. Ähm. Okay. Lo rëm Episode 5 kommt. Dat mam Yoshi Karussell nämlech. Das Riesentemporad. So. Ah, ich mein Parkour Fortuna war awer quasi meng Lieblingsstage, oder? Ah, das war wirklich cool. Secret stage using search. Is to rotate afterwards. Okay. Hm. Awer ech soll erëm Orange Yoshi huelen dohinner goen. Ech hu geduecht Riesentemporal ass am Fong eng aner Schein, mee anscheinend soll ech an déi Episode dra goen. Muss nëmmen iwwerleeën, wou krut ech den Orange Yoshi nach méi? Waart mol, mer fällt lo en Easter Egg op. Soll dat net en Deko-Baum sinn? Kind of. Kind of. Während Während de Sound vun enger Secret Stage? Ja, dat do war déi Missioun, déi ech net verstanden hunn. Firwat hei Frame Drops? Oh. So. Nee, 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 dat wollt ech net. Ah. Obwohl, theoretisch ass et net schlecht, obwohl elo wou se fortgeflunn ass, ist scho schlimm. Obwohl, mee ech kucken hei no Friicht, well ech mol nach kee Yoshi hei fonnt am Fong. War dat nach nei? Wat war dat hei? So. Obwohl, das war ein bisschen zu dumm. Hm. De Yoshi war awer bausse vum Park eigentlech. Heescht hunn ech eppes falsch gemaach? Eigentlech schonn, ne? Quatsch, skippen enke. Ech, ech ginn enke raus. Ech mengen ech hunn eppes falsch gemaach. So. Well de Yoshi war am Fong nëmme baussen. Ech mengen banne krut en net méi. Ech kann awer erakomme mat Yoshi, ne? Mä et war halt och komesch. De Yoshi kritt ee jo nach hei, ne? Nee, elo net méi. Ah dach, do ass en. Hie wëll Green Food, kinda. Kann ech noch an déi Secret Stage ragoen? Nee. Oh. Wow, den huet meng Mutz geklaut. Oh. Ah, warte, ich verliere, wir verlieren Shelf, wenn ich keine Mutz habe, wenn ich das gerade richtig gesehen. Ech iessen am Orange Yoshi, obwohl ich kann ja dann die Orange Food essen, dann ist die auch kind of egal. Ich hoffe, ich kann auch mit dem weiter. Ich kann auch mit dem weiter, ne? Und dann mal komischen, dann nur Okay. Dann nicht. Da muss awer irgendwo Yoshi sinn, mee ech weess nach net wou. Do steet halt soll Stage re-enteren mat dem Orochi Yoshi an dat ass jo och sou wéi en se triggert déi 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 Secret Area. Also ech weess et halt net méi ass d'Saach. Ech ka mech also ech ka mech un iergendeppes vun engem Karussell erënneren, mee ech weess net méi genau wat et wor. Hei wor dat. Hei wor dat. Okay, wart, vielleicht wann ich méi weit drop ginn. Oder dann ass eng Blue Coin. Hunn scho Bock déi sichen ze goen. Hm. Ech werd niemals zu Druck kommen, oder? Oh! Okay, Skill. Ja, da komm ich nicht mehr drüber, oder? Ja. Hm. Ja. Ja, ist egal am Fong. Nëmmen dat mam Yoshi nervt. Oder steet am Text déi falsch Episode? Kann och net sinn. Ech wëll och net ze vill Zäit domadder verschwenden, dowéinst ech renseignéiere mech do séier an da mellen ech mech rëm, wann ech weess, wat lass ass. Sou, also et war sou, et war effektiv déi falsch Episode 6, déi mam Yoshi-Karussell war logescherweis halt déi, déi richteg war. Heescht, et soll dem Internet ni trauen, dat war elo erëm ee gudde Beweis dofir. Mee jo, dat heescht Yoshi hei, bam. Secret Stage randomly. Okay, bon, hei ass de Button an net. E soll réischt, ja genau, hei hanne sinn. Ah, net dat hei. Gelooss. Naja. Ähm, okay. Ah, wobei man platt ass net wierklech schwéier. Seet man stirbt schon bal. Ja, wat spann hei an der sprang op ee vun den schwarzen Léit an zwar du. Du? Okay, alles gut. Okay, soss se keng Mënz hei wéi ausgesäit. Schon einfach op de bloen. Dann do hanne sinn all déi aner hunn ech mol. Allez Mario. Gut. So. Äh, wat lo? Als ob dat nëmmen e Secret war. Hä? Ech hunn... Bruh. Naja, wéi och ëmmer. So, nach eng Kéier advanced. Skip mir. So, mir gönnen eis dat. Gönnen eis dat. Das ist sicher soss keng Du mal bisschen zréck, please. Nee, das gesinn ech keng. Äh, dach wéi domm ech sinn, ech muss jo hei erop goen. Naja, op d'mannst krut ech One Up a virdru krut en plus nach en héichten Like. Pretty much. Mario. Ah, thank you. So. So. Oh, wow. Okay. Ah, oh Mann, ich bin so gut an der Zeit. Das ist die letzte. Okay, logisch. Egal, nicht schlimm. Wo war die Mannschaft? Nee, wo war So. Da bist du. Mamma mia. Oh Mann, ey, so dumm. Uwa. Naja. Nee, Mann, wo ginn ech hin? Oh mein Gott. Oh. So. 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 An so. Ass net wierklech schwéier, mä ech stelle mech net ëmmer brillant ëm. Ech mengen dat wosst der all scho bis méi laang. Mee jo, soss wier et och nëmmen hallef sou interessant anerersäits. Sou. Sou. An zack. Okay, easy nach eng Minutt 20 bal. Bei de scheiß Walljumps hunn ech souvill Zäit verschwent. Eng Stumble Tag einfach fir sécher ze sinn. So. Wat? Nee, Mann. Oh mein Gott. So. Please stierf lo net, Mario. So. Nice, awer. So, elo wou mer dat gemaach hunn, bleiwen eis nach d'Bonus-Shines vu Lido Sirena, Bahia Paradiso a Plaza de la Palma. Mee déi hu mer am nächste Part, géif ech soen. Dra Mass fir kucken. Elo si mer 4 Shines méi räich. Jo, schéin. An jo, dann, wéi gesot, Merci fir d'Kucken an ciao.